tulemast Agape kohvikusse. Juba sel sügisel alustame me Kristust ja selle põhitõdesid tutvustava kursusega Tudengi Alfa. Kursus toimub 12. korral, teisipäeviti kell 18-20 ning see on sulle täiesti tasuta. Ja lisaks kõigele mulle saab ka süüa. Seega, kui sul on küsimusi, mõtteid, niisama igavus paineb, tuleb 24. septembril ja vaatame, mis siin toimub.